Alright, well tá anchuid caint faoi láthair ar cheist an Gaeilge sa chóras Oidicus, agus tá séir seo Darren mac an Phríora lomanis an gné amháin den ceist sin a phlé. Fáilt go an clár, Darren? Go mhaid go Joe. Ar bhil ar dús beag an rálinn fud féin. Is séir ar seo mé tá an baintach le trí éiríocht sna man conversáid an maiile a lé. Níor FM sa cúlóg nó cúlach tá tláir míosú Gaeilge go mar níor FM agus déim se an aglah Raidió Baile le freisin agus tá an baintach le Raidió Lifa agus an bhí se caite tá an baintach go Johnach leis an éiríocht Nuachtáin Dublin People. Sé sin an Northside people agus Southside people. Cé go bhfuil se baintach leis an trí éiríocht sin déim se fábhar am obair an Mhaoile. Orintanta téim se amach go dtí léirsiú ó agóidí ná le héad ach don cuid is mó ómríam an Mhaoile agus is ar seo sort Johnach mé freisin an ní bhaim se income an obair dhéanamh. Agus tá podcréil agad freisin. Yeah, tá channel YouTube agam. Well, tá Ryan's channel YouTube agam. Úsáidem YouTube just gon podcast dhéanamh de go ná ní dhéanam se físeán mar is op ar ródú lánach é sin dom sa tugann sé an ama. So úsáidem an chorus tunes the tube chun MP3s a chor ar YouTube agus Cabin si gohfuil YouTube an Steve Grace an is fear chun físeán agus podcast í film a chor air, you know? Yeah, cin simúil. Anis an rud tá a caint faoi ná alta scríb tú sa Dublin People agus go bunúsach ba haim bheanscoil beag lán Gaeilge maiile clí an blin se coint denar an inis. An lóir sin. De réir cuiomhín ó Hearman ard siúrthir an bhóras Breathnach ní lóir agus bacógamme ever timppla cúgdaig gcuin maiile lé. Mar dúirtú tá 10 Gaelcholáistí maiile lé agus tá aonad Gaeilge dar le bhéal chláiste na tócan dlúnsáileach agus tá siú tóir an bhí hiún go méid chláiste na tócan mar Gaelcholáistí neamhsplach freisin ach de réir bóras Breathnachta tá éileh ar ceithre Gaelcholáiste sa bhreis Hearman ein ceann déag an sin. So bheith sé go híach just ag suoine fi go pásanna dá me cúgdaig Gaelcholáistí maiile lé, you know? Agus cadí na háin an bhfuil si de castal? Tá gá ceann ag tastáil i maiile le a thorthúí sé sin an taobh Cathrach agus an sin an taobh chundé timppla sóir donna béit danach bat agus an taobh Cathrach a freisin. Tá ceann ag tastáil i réigiún i maiile le has réigiún baile le dó cethir sé agus a thuc agus an ceann dhearnach tá sé ag tastáil le cuill na silíní nó cherrywood maiile le thorthas. Ok. Agus cén chuí a bhfuil is agin ghfuil gála an isis? Well, dar leis an bhóras Breathnachta tá beagnach míle daltaí i gach ceann de trí réigiún as na ceithre réigiún maiile le ag freastal ar Mhunscoil a Gaelscoil ag an Mhuire agus sa réigiún eile an taobh Cathrach baile le a thorthúí tá breis míle daltaí ag freastal ar Bunscoil na Gaeilge. Agus cé go bhfuil bunscoil na Gaeilge nó Gaelscoil ag an Mhuire le fás a réigiún agus tá cúpla Gaelcholáiste freisin. Tá na hifracha an le haid ceithre Gaelcholáiste freis. I maiile le thorthas cuill na silíní níl Gaelcholáiste sa réigiún sin. Tá le roinnt white míle thuas an bhóthar agus tá an scéal chéine maiile le thuí freisin an áit bháin an sin. Ach tá na hifracha an ó thaobh daltaí ag freastal le Gaeilge ag an Mhuire. Ag tháinig tuairiscáil amach an bhblionn seo caite ag an Ryan Oidicus ag caint faoin pictiúr náisiúnta agus dúir go gnachfuil ach trí na bháin de scoirí a freastalíonn ar Gaelscoil ag an Mhuire a haon go dtí Gaelcholáistí, you know. So tá an picture mar an gain na maiile lé, you know, de bhí cuimhín ag rálam an bhóras Breathnach go bacága me a nóhan Gaelcholáistí chun freastal ar na daltaí go léir, you know. Agus cad é dearcha an ara Oidicus agus an rialtas sa lein ceist seo? Well, Darren an Ryan Oidicus go bhfuil nóhan spás an. Tá an Ryan Oidicus freisin ag bra a chorus bháin atá acu. De réir policy a tháinig agus seach timppla de bliain ó shin. Osclaíonn an Ryan Oidicus scoil na dar le bheith nua ach go bháin sa háit ina bhfuil fás demographica, you know. So if beidir trí áit as na ceithre áit in a réigiún maiile lé níl an daonra ag fás, so cé go bhfuil éileh ar Gaelcholáistí sa réigiún níl an daonra go generalta ag fás, so
dar leis an policy atá ag an Ryan ní féidir le Scoil na nua oscail, So dúirt cuimhín am go cá an policy sin a airthú, So an policy sin tásúlagam go bhfuil policy an Ryan sin go neachaí na páistí sin go Scoil Béarla. Mátá Yeah. áitin an sin. So bhfuil policy an rialtas ag spreagad daltaí in á riire dul ó bonscoil Gaeilge go dtí meán Scoil Béarla. An bhfuil sin an chuí an eibríonn sé amach má higann tú. Ní dáilm ghfuil an policy atá acu ag obair, ní dáilm ghfuil nó an daidhréireacht ag an rialtas agus an Ryan Uiscis ó hé bunú Gaelcholáistí de. Béidir go bhfuil ceist faoi an líon múnseoirí atá ar fáil chun obair Gaelcholáistí ní sanálí mé ar sin. Ach ceapan si go bhfuil an rialtas daidhréire faoi an Ryan Uiscis daidhréir faoi Gaelscoil ag an mún na bheith nó chun freastal ar an taobh sin. Ach tá barna an tá an líon de Gaelcholáistí in air na bhd níos lú ná an líon Gaelscoil ag an mún na bheith atá gin, Yeah. Agus ar nóid tuid kind faoi Baile Cliath. Tíomh mu de Baile Cliath cadéon scéil. Tá trí réigiún eile in sa stát na bhfuil éileh ar Gaelcholáistí sa freis dar leis an fórspráisiúnach ar freisin. Agus tá gom go bhfuil éileh ar gá nó trí cín dúscadéir an sá tú an freisin, So tá éileh las mu a Baile Cliath ceann na Gcórcaigh sa cathair ceapmise, ceann na Gundé na mí agus ceann I Mhuire agus dúscad éireann ní freastalíonn fórspráisiúnachta airthúscadéir an stát ach ceapmise go bhfuil éileh ar Gaelcholáiste ar I gcathair deireadh agus tíreán ceapise agus ceann dúscar de bhealhfear sa freisin, Yeah, bhfuil tá ceapan bhfuil fibre le acu an sin le daoine átha sa chóras. Rud ar bhla a cintú, nar learmid faoi Choláistí Gaeilge, tá mud a caint faoi meán scoile den dara le bhéil, ní mud a caint faoi ollscoile ná mar sin, dtír chuine cintú le an éisteair. An bhfuil tuis mé thuir géalamh níos mó meán scoile na lán Gaeilge I Baile Cliath. Well, as na ceir réigiún na Baile Cliath dúir mar sáilm nílach factus bháin go dtíreach ar siúd ar an dalamh sé sin na Baile Cliath has do réigiún Baile Cliath dó cair sé so hocht tá factus láidir an sin le roinnt blianta ceapmise. Sa trí réigiún eile Baile Cliath ní dáilm ghfuil factus go dtíreach ar an dalamh níos las mit stógracht ó cúpla agras Gaeilge. Is dócha go dtiucí factus na réigiún sin der féin nach bheadh sé níos éasca dá me cabhar ag ribh sin le fáil an Ryan Uiscis, Yeah. Agus cad bhfuil grúpaí eile ar nós conú na Gaeilge an bhfuil siad gníomhach ar an ábhar seo? Well, bín conú na Gaeilge gáinní ag stócracht go náisiúnta a thaobh an rialtas agus na ranna rialtas so tá si ag stócracht ar seo Gaeilge sa córas Uiscis go gnáráta agus na glúis an Gaelscoil leis an Ryan Uiscis. Fad mar sáilm as an factus atá Baile Cliath has réigiún Baile Cliath dó cair sé soch ní leatna go mar ach gníomhar amháin as conú na Gaeilge sa factus sin Seán Ó Hadmhail is tiismithóir réigiún ceapmise freisin. Béidir go bhfuil gníomhar nó gá eile conú na Gaeilge sa factus sin ach las muid Seán Ó Hadmhail agus na sort ibrithe lán aimsir atá acu is sannific ní leatna go mar aon gníomhairí eile conú na Gaeilge sa réigiún, No, dagrú siad agóid tíomh muid an dál le déine agus ar na meán sóilse bhí siad an gníomhach ar na meán sóilseilta faoi. Sin factus Gaeilge forál tá siad rá bhfuil an córas Uiscis ó thaobh an Gaeilge briste agus deirfinn go bhfuil sé briste ó thaobh bunú Mhuire an aspa Mhuire agus an aspa Gaelcholáistí atá gcuin agus fiús na Scoil na Baile ní dáilm bhfuil an córas ag obair an chuide smó gearrtach an éiread, ach ó thaobh Scoil na Baile níl a lán mhuiní na gom go mé toradh dearfach feicthe gcuin fao sin aon am go luath. Ach go thaobh Gael Uiscis de más féidir líon freastal ar an taobh atá an do Scoil na Gaeilge agus Mhuire agus Gaeilge sa tríú bhéal bheadh sé ag híntaach, Agus tá policy ag an raon faoi láthair an bhfuil le haghaidh scoile na tuimhmhaid an Gaeltach. No níl, well tá policy a bhaim leistíad an Gaeltacht ó fi sa seachtaí ceapmise agus sé sin sa bhliain sin an céadú a tháinig policy gart ón Gael Uiscis trí bhean na Gaeilge sa Gaeltacht.
So deascé é sin ghfuil an policy sin agus tásúla gom go mé ra ni mé cinse céó maitá sé dul roi go henní le. Ach tá an réaltas ag olbhú plán inis faoi láthair don éideachas trí bhean na gcuige las mud an gcuilteachta tá si dul tríd an próiseis. So tásúla gom rih an céad ultachan eile go bé an policy seolta agus go méid sé a chur a bhaim. So tá deis ionach ag an Ryan éideachas agus an réaltas policy cimseach a chur le chéile ónas go meach sé a bhain níos éascí Gaelscoil na Gaelcholáistí agus níonraí a bhunú cí nua a bhunú agus go meach níos mó freastal ar éideachas ar éideachas tríd a bhéil níos mó cuasaí ar fáil trí bhean na bheith a bheith sin go héach. Yeah. So beidir gohfuil se an am freisin na haid tiismethirí agus daoine gur Gaelcholáistí an feachtaíocht sa dhéanamh atá siad a caint faoi láthair a chur policy le chéile. Bhí a lán aonachtaí déanta i Gaelcholáistí capmise ó thaobh an policy don éideachas las mud an gcuilteachta capmise bhí na céite aonachtaí déanta. Ba chóir go mbeadh dar lomraínos feachtas ar siúil sa trí réigiún eile maidiaad slí agus las mud feachtas ar an dalamh agus tá feachtas ar siúil an mhaó ní mé cinse faoi cathair córcaí agus chundé na mí ach go dtíach bheith feachtas ar siúil an dalamh an ngach réigiún an bhfuil éileh ar Gaelcholáistí ach san náman bhfuil an muid inis ó sud é bhfuil míid beidir tréis dul le leat den próiseas ó thaobh teachtasteach an policy don éideachas lá gaeilge. Tá deis riúnach ag an Ryan éideachas faoi láthair agus na míana tá amachrán a thespáint bhfuil an Ryan agus an Stát Phríora faoi éideachas ar chur fáil ag an bearla bhéil, you know? Yeah. All right, Darren, bhfuil gur magad is tata an chláir sin an symbol. Go go Joe. Agus ar nóid tá scríbte agad sa Dublin People agus tá sé fáil ar lína inis nachfuil? Se béis sé sa Northside People here agus béis sé le fáil ar an Steve Grace an Dublin People má tain si bhí an ná sa digital edition. All right. Gur magad Darren, gur magad is tata. Go Joe. Agus sa súlan go mbeadh leabhar mar a ríist. Céinte be me caiinte éis go mé go